Niki? Eky'okubanza nkabaraganisa eishomero rya kompyuta ekyo niinyenda kukikora. Naabaraganisa kubarondera abaana emirimo ekyo nakyo ninza kukikora. N'ebindi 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 n'enguuto n'amaizi byona ebyo nituza kurwana kureeba ngu Mwizi yaaza aha murembe. Yes. Abakureeba Nkore Media mugumeho kandi abanyamwizi nabeshengyereza mutakareeba aha rubaju nyaburamwe mutakafeerwa omugisha ogu kuhereza Ronald Bataringaya akaruuru. Muranze ngu Ronald Bataringaya ariyo arikwija kubahikaho. Ebiro bingahe ebirikuza kuhandiikwa kandi bikashomwa bikarangirirwa mumuze mu mugongo? Abantu ba Mwizi Abantu ba Mwizi naabeeta emirundi engahi? Ebiri. Ka nyongyereho abantu ba Mwizi omurundi ogwa kashatu. Mutakaakora era mukaremwa kuheereza DM Swaga akaruuru. Ahakuba omushaija ogu nitumusuubiramu bingi. Omushaija ogu Ronald Bataringaya mumureebese amaisho g'embabazi mumuhe akaruuru abaase kubakorera. Hati omuntu wa Mwizi Nyowe kumanya nka Israel omweshongozi it is because of the Muswaga Mutuhire Bataringayo wakyenga aha batariho bakabaire batakukora ki batakumanya so okumanya ndabire omu muhanda gwa DM Muswaga kureba ngu nahika Mwizi bashanga nibamanya so bamanye ngu bamuronda nibaza kukora kufuna buri kimwe ekibakwenda nibaza kufuna n'abandi abataineho access now like nka government naza kuba nagihika omunda arikubaretera eby'entunguka byona arikuba nabibaretera. Itwe abamwizi twena akaruru tukahe Ronald Amutuhire Ronald Bataringaya Ronald Reka abamwizi Vroom vroom Aha Aah Everybody yeah Abamwizi yeah Everybody yeah Bujani na di yeah Itwe abamwizi twena akaruru tukahe Ronald Amutuhire Ronald Bataringaya Ronald Reka abamwizi twena akaruru tukahe Ronald Amutuhire Ronald Bataringaya Ronald Oh, Remera hamurama Otariija kuterebuka Remera hamurama Ronald niwe arutambusya Mwi sub-county kansara LC5 Buri kimwe yakitebekanise kiri omu line NRM oye Songa NRM oye Songa Amutuhire oye Twende Ronald oye Songa songa NRM oye Songa Bataringaya oye Songa Bataringaya Ronald oye Twende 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 mbele twende twende ah Itwe abamwizi twena akaruru tukahe Ronald Amutuhire Ronald Bataringaya Ronald Reka abamwizi twena akaruru tukahe Ronald Amutuhire Ronald Bataringaya Ronald Akazarwa Bushere Mwizi yashomera Bushere Primary Mbugwe Mwizi Secondary School O level Yayambuka Bugamba Secondary School yamara A level Aine degree omu Economics and Management Buzima ashomire gye abantu bakigaga Ronald Ryamiyonga Amutuhire Imwe aba Rukarabo Bataringaya hamwe na Bushere Obwe Swaga. DM Musaga abategeeza abantu be mwenna nti agenda kujja kwesimbawo ku LC5 Mwizi Sub County okulabiranga ddala omwana waffe Ronald Amutuhaire Bataringaya. Itwe abamwizi twena akaruru tukahe Ronald Amutuhire Ronald Bataringaya Ronald Reka abamwizi twena akaruru tukahe Ronald Amutuhire Ronald Bataringaya Ronald Ah, Reeba eminyeta tungwire entaranta nk'okweshongora n'emizaano omupiira n'eby'okwiruka n'ebindi nk'ebyo byona nabihagira. Nayenda rwanirira entunguka tweyombekye turugye omu bworo ayombekye eishomero rya kompyuta tekinologye tubone skill. Ronald n'omuntu w'abantu amutuhire akora n'abantu bataringaya tingamba nyenka ogwe swaga akunda abantu. Itwe abamwizi twena akaruru tukahe Ronald amutuhire Ronald bataringaya Ronald Reka abamwizi twena akaruru tukahe Ronald amutuhire Ronald bataringaya Ronald. DM Swaga I salute you Kadu eh uri wa tabu. Itwe abamwizi twena akaruru tukahe Ronald Amutuhire Ronald Bataringa ya Ronald Reka abamwizi twena akaruru tukahe Ronald Amutuhire Ronald Bataringa ya Ronald Oh, Remera hamurama Otarija kuterebuka Remera hamurama Ronald niwe arutambusya Mwisabu County Kansala LC5 Buri kimwe yakitebekanise kiri omu line NRM oye Songa NRM oye Songa Amutuhire oye Twende Ronald oye Songa songa NRM oye Songa Bataringaya oye Songa Bataringaya Ronald oye Twende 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 mbele twende twende Ah Itwe abamwizi twena karuru tukahe Ronald Amutuhire Ronald Bataringaya Ronald Reka abamwizi twena karuru tukahe Ronald Amutuhire Ronald Bataringaya Ronald Akazarwa Bushere Mwizi yashomera Bushere Primary Mbugwe Mwizi Secondary School O level Yayambuka Bugamba Secondary School Yamara A level Aine degree omu economics and management Buzima ashomiregye abantu bakigaga Ronald Nyamiyonga Amutuhire Imaba Rukarabo Bataringaya hamwe na Bushere Bombe Swaga DM Saga bati Yes alright amazina ni MC Mashweka nkuko nabagambire kandi turi ahari Nkore Media TV konka today nokimanya ngu turi aha district ya Rwampara kandi aha turi na offices za NRM. Eriizooba omushaija mukuru ogu nkoku twahererekire aha tukareeta ebaraha bakatuheereza endiijo so eriizooba buri kimwe twaba turi aha final. Reka mwakire abanze abaramutseho reero tugumizemu omu maisho. Sebo nakwakira. Yes MC Mashweko nimbakuraho na rukundo mpango kandi nimbatangirira mwena abakura video egi. Yes. Nindeeba haineho n'ondiijo aha omwishiki waitu omurungi niiwe banza oramutseho reero tugumizemu omu maisho. Ndi omuhagizi wa Demusoga n'enkura ye amazina ni Bernadette Kamukama kuruga Rukaraba. Nyowe niinyenda kumubuuza last time nkaitwe nka Rwampara East tukagiraho issue y'eirwariro so hati we nka kansara waitu ku kyokubaho nk'enshonga emwe nk'egyo ekaijamu akagihandoringa ata? Ronald Amutuhaire Bataringaya wahurira ekibuuzo ky'omwishiki ogu naninkushaba omugarukemu. Yes hati enshonga nkezo z'eirwariro tinamanya nk'eirwariro ryatwarwa nk'omuyaga, eirwariro ryashenyuka. Nomanya nk'obwahwire tukagiramu enshonga y'ekyoma ky'eirwariro kutwarwa without abantu kumanyaho na n'ab'eirwariro benyini ab'akakiiko batakukimanyaho. Enshonga egyo batwariramu na dokita w'okushemeza. So hati nkaiwe nka kansara LC5 waitu ku yokubaho enshonga emwe nk'egyo ninga kare ezi questions okatuyambaho ota? Yes of course nimukimanya ngu nyowe ndi omuntu orikukunda ekintu kugira ngu kibe kiri omu layini, layini ei kishemereire kuba kirimu. So omuntu nk'ogwe, omuntu waatwara nk'eirwariro nk'eryo okatwariramu na dokita, hati nyowe ningira ngu ku kikonfamingwa ngu waakikora, hati kandi nooba waaba omushuma, ekyo nikiba kiri ekindi. Kyakikonfamingibwe tikokwe tinagarukamu, so ekyo tikikaabaasa kubaho omu butware bwaitu. Webare munonga. Shoboorora abantu eri izooba n'abanyamwizi abariyo nibareeba ekiriho hati. Abanyamwizi twaruga aha nomination, nomanya ngu tukaba twaragira hanu tukureeta foomu, mbwenu eri izooba twaba fully nominated, fully nominated kugyenda tukaparticipatinga nkahi? Omu karuuru, yes. Kandi mwize egyo eshaaha nitwenda kubahikaho tukagaruka tukabongyeramu amaani, mutuhagire kandi mutukunde. Abanyamwizi besipekitinga eki omuri iwe bagira baza omunyamwizi oragire oraze kukuhereza akaruuru ayesipekitinga eki kuhikya aragire ati noza kumukora ninga eki arikugira ngu nabasa kukwiha kuganyirwa omuri iwe. Abanyamwizi mbwenu imwe mumanye ngu mwakubona kansara kandi kansara murungi munonga. Kansara orikwendeza kandi orikwenda ngu mwena babe gye babe gye abantu boona babe gye. Iwe nkaiwe obainiire puraani ki ei oragire oti niinyenda ku ndaazeho mbakorere eki na n'eki mbwenu mumpeereze akaruuru kaanyu aho eki n'eki? Eky'okubanza nkabaraganisa eishomero rya kompyuta ekyo niinyenda kukikora. Naabaraganisa kubarondera abaana emirimo ekyo nakyo ninza kukikora. N'ebindi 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 n'enguuto n'amaizi byona ebyo nituza kurwana kureeba ngu Mwizi yaaza aha murembe. Yes. Iwe nkaiwe abanyamwizi naaninkushaba turikuhendera ogire obugambo bukye obu waabagambiraho turikuhendera. Abanyamwizi eki nkubagambira ni kimwe, muremere aha muramwa, turemere aha muramwa kandi tuze aha muramwa. Webare munonga. Yes alright amazina ni MC Mashweko kandi aha Bwankore Media TV eshaaha ezi turi aha Rwampara kandi aha office za NRM aha district ya Rwampara kandi erizooba twatwizire n'omushaija orikumanywa nka Ronald Amutuhaire Bataringaya oyesimbire aha bwa kansara LC5 Mwizi nk'egomborora kandi district eya Rwampara. Kwonka ku twaba turiho abaingi ababamushendekiize ninga shi bamwe ababariho twaba twineho n'omweshongozi nibamweta Nice Boy UG. So ka tubanze tugaaniireho nawe. Nice Boy iwe ebintu waabireeba ota? Ninkwakiira munonga ahari Nkore Media TV, MC Mashweko, Mister Vibe, amazina oine mingi. Ogaiteho na Kiboozi Man. Kiboozi Man. Nyowe ninkira kweyetera My Stress Killer. Nakutangiirira sebo, niiwe webare kunyakiira. Nashemererwa munonga ahabw'eizooba eri erya nomination, twija already ningira egi niyo system erikushembayo. Ahakuba obwahwire tukaija hanu tukureeta empapura, hati twija tukugira ki? Mwizire kuza n'okugyenda kuza omu kyaro. Baasi reero tukaza kuronda akaruuru. Abantu ba Mwizi, abantu ba Mwizi naabeeta emirundi engahi? Ebiri. Ka nyongyereho abantu ba Mwizi omurundi ogwa kashatu. Mutakaakora error mukaremwa kuheereza DM Swaga akaruuru. Ahakuba omushaija ogu nitumusuubiramu bingi. Hati eki nkukugambirira eki waashanga n'abantu abatari ba disiturikiti yeeye bamwinemu amatsiko. Iwe owa disiturikiti yeeye. Iwe nka DM Swaga iwe nkaiwe nk'omuntu Nomumanyaho ki? DM Soga eki nkumumanyaho n'omuntu okukunda obumwe, n'omuntu otakusosora, n'omuntu okukunda enkurakurana hamwe n'okugyezaho kuronda ebintu ebi abaingi batakareesire bikabaasa kuhika omu bantu. Ahakuba already nomanya aine manifesto eine ekigambo eki kirikusinga kwebembeza omu bigambo byeye, eishomero rya kompyuta nokimanyaho? Eishomero rya kompyuta nomanya MC Mashweko Mister Vibe ebiro ebi waaba otaine kompyuta nooba nookora busha. So hati niho tukuriire already. Naanye nindira aha kompyuta. So hati omurembe n'ogwa kompyuta hati ku araagiteeka okwe mwizi nk'oku ariyo naagamba, buri omwe naaza kuhwegwamu, abaana baanyu bashome, reero omurembe ahakuba n'ogwa digito tushemererwe omu nsi yaitu turikutunga sente ahakuba kompyuta hati niyo etsingireyo kutaasiza eihanga. Webare munonga kutube turi aha twara watushorozamu n'engoma nsya bye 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 eh. Nayo eri okwo omuntu orikugyenda nagishanga nkahi? Yes, omuntu okwenda ebyeshongoro byangye byona ninye Nice Boy owakweshongora nindira nindira ninyeta omukundwa hunama darling yes noza kuza aha YouTube tekamu ekigambo Nice Boy UG music zangye niziza kwija oze aha TikTok Nice Boy UG Facebook munfollowinge I really love you kandi mutakayebwa kuhereza DM Swaga akaruru mwebare munonga Ruhanga abampere emigisha. Webare munonga. Twabonaho omwishiki murungi aha ari aha nawe eriizooba yaagira ati ah naanye ninteekwa kuza kusapotinga Ronald Amutuhaire Bataringaya. Ah, banza oramutsye aha abarikutureeba. Abareebi ba Nkore Media thank you so much mwebare munonga kutukunda na n'okureeba Nkore Media amaziina ndi Joanna mbwenu eriizooba turi aha district turi aha district ya Rwampara Twashendekyereza Ronald Amutuhaire Bataringaya ayetsimbire ahabw'entebe eya LC5 kansara Mwizi. Okay. Mbwenu nashaba obushagiki, nashaba akaruru kanyu iwe arikutureeba. Iwe nka Ronald Amutuhaire Bataringaya nk'omuntu okozireho nawe nomumanyaho ki? N'omuntu ori ata ekyakubaasa kusikiriza omuntu omunyamwizi kugira ngu amuheereze akaruuru? Eky'okubanza Ronald Bataringaya n'omukozi. N'omushaija arikukunda kukora and yaakwata aha kintu naaba naayenda akihendere. Mbwenu abantu ba Mwizi baamuha akaruuru babe na na hope ninga shi esuubi nti naakubakorera yaatandika ekintu Mwizi naakukihendera. Ekindi Ronald Bataringaya ari munonga omu art industry ninga shi omu bintu eby'okukozesa nitukyeta tuta art art omu runyankore mbwenu ari omu baana ba music ari omu talents let me use talents naku promotinga talents munonga eza mwizi because Ebicweka ebimwe okutunguuka ti buhingi bwonka, hariho sectors ezindi ezitari identified ninga shi abantu zibatakumanya nti talanta z'abaana okweshongora, okusamba omupiira, okuteera enanga, okuteera hariho ebyo ebindi byona byona firimu n'ebindi nibibaasa kutunguura ekyanga. And nibibaasa kuyamba abaana kufunaho akasente. Mbwenu baaba bamuhaire akaruuru aka kansara wa Mwizi, Ronald Bataringaya nakubakorera gye akaruuru bakaheereze DM Swaga, Ronald Bataringaya. Webare munonga, tuheereze obugambo bwawe bubiri obw'aha muheru. Obugambo bubiri obw'aha muheru, abantu ba Mwizi, Omushaija ogu Ronald Bataringaya mumureebese amaisho g'embabazi mumuhe akaruuru abaase kubakorera. Mwaba mutakamuhaire, aba Kampala nibabaasa kumutwara. Yes alright amaziina ni MC Mashweko still eh nkiriho kandi Mister Vibe nokimanya ngu nyowe niinya ndikuba nkirimu ahari Nkore Media TV tuba tukiriyo tugumizamu ndikukugambira ndikukureeteraho bamwe aha aba bari aha nomination ya DM Swaga kandi ogwo nimanya ngu niwe kansara abandi bari okwe kwonka nimanya ngu niwe kansara. Mbwenu twaba twineho omushaija mukuru kandi omweshongozi w'amaani omu Uganda nawe yasharamu kuba naijaho kandi nabaasa kuba nahikaho orikumanya nka Israel Kayugi kandi ogwo nomanya ngu niwe akikwatiriire omu Uganda aha niwe ariho niwe twineho nka best one Ninga shi nka namba wanu niwe akikwatiriire so na ninkushaba banza oramutse abarikutureeba ahari Nkore Media. Abakutureeba aha Nkore Media nimbakoraho muri ab'amaani mwena. Yeah. Iwe niki ekyakuhaririza kugira ngu eizooba eri oije obeho aha? Of course ebyo bintu nimbigamba tigw'okubanza tigwakabiri ogu omushaija akozire ebintu by'amaani ayambire talents ziimuka akaturaganisa kukora eishomero rya kompyuta twena nitwenda kuza kushoma buri kimwe kyona atuza kukikora enguudo kuyambaho Amarwariro mpuri nahurira ngu ni ngu hariho omushaho ou baatwire waabaire naashemeza biki biki abo nibaza kugaruka ebyoma nibaza kubireeta mbwenu abantu ba Mwizi nyowe nimbagambira amazima omushaija ohikire n'oha? Ronald Bataringaya. Ronald amutuhaire Bataringaya. Iwe ku Aka orikumanya DM Swaga. DM Swaga. Iwe ku orikumanya nka Mwizi Ka tugire ku waakuba ori omutuuze wa Mwizi ahabw'okuba naiwe nkaheza kukura ngu hati okagura eitaka okwo ahansi. So hati nkaiwe omuntu nk'oku orikutuurayo okwo omuri Mwizi, iwe okaabaire nooreeba ngu ebi ashemereire kubakorera nibiiha yaaheza kuzaho? Eky'okubanza noomanya ahantu ahataine mihanda mirungi eby'obuheereza tibikutambura gye. Eky'okubanza n'okubanza kutereeza emihanda, ecucu neetwita nka hati hati egi ekooti obwire naaza omu bwire obu ekooti ninduga ntagiine yoona eri ecuucu. So n'okubanza yatereeza enguudo kugira ngu eby'obuheereza bibone ahu byaraba. Ezo eryo ishomero rya kompyuta ebi arikwenda kwombeka abantu baaba nibaija kurirambura nibakuraba nkahi? Amarwariro abantu baaba nibenda kurambura eirwariro nirikora rita, niritambura rita? Ninga omukazi yaaba aine enda arikuza aha irwariro naaraba nkahi? Boona nibaraba nkahi? Aha rukuuto. So orukuuto ky'amaani, emihanda neeyamba ekintu kihango kuhikiiriza obuheereza oburikwetaagisa. So nyowe ninteekateeka yaamara kukora ebyo byona ebintu nibiza kutambura gye. Iwe nk'omuntu okozire na DM Swaga ninga shi Ronald Amutuhaire Bataringaya obwire obu mumazire murikukora kumwe, omuntu ori nka Mwizi ninga shi omuntu otwire namureeba kwonka atakumuhika munonga, iwe okaabaire nomugambira ki kugira ngu ekirabaase kureetera omuntu ogwo yaamuha akaruuru? Hati omuntu wa Mwizi nyowe kumanya nka Israel omweshongozi it's because of DM Swaga Amutuhaire Bataringaya. Wakyenga? Aha batariho bakaba batakukora ki? Batakumanya. So okumanya ndabire omu muhanda gwa DM Swaga kureba ngu nahika Mwizi bashanga nibamanya. So bamanye ngu wamuronda nibaza kukora kufuna buri kimwe eki bakwenda, nibaza kufuna n'abandi abataineho access now like nka government naza kuba nagihika omunda arikubaretera eby'entunguka byona akuba nabibaretera. Yeah. Kwonka tihaine posita yoona ei oyesimbireho? Nyowe? Kasuutire kako. Nyowe nanye nyature ko ejo gye nabwayo mpaho turiyo nituvugavugana. Aa ninyinza kwesimbaho 2000 zingahi? 2031 nibwo ndayesimbyeho. Nibwo ndayesimbeho bakampereza akaruuru. Okay, Nza kuba nayembekire mwizi nanye. Hati katugire 2031 okabe noona ngu oizire aha ntebe ki? Ah, nyowe nkantura niinyenda obwa purezidenti. Nkantura niinyenda obwa purezidenti kwonka. Egyo ntebe ei waashaba egyo. Egyo ntebe ei waashaba. Hati ka ngire eki naagambira. Omu bintu ebi naabandize kukora n'okweyikiririzamu. Okweyikiririzamu kuriho. Kwonka kugira ngu kugira ngu hati tukiine muvumenti neetambuza abantu. Okugitunga ah. Katukakumya webare munonga kandi webare Israel kusapotinga Ronald Amutuhaire Bataringaya mbwenu na ninkushaba tukuhendera at least abanyamwizi n'abantu abari okwo abarikureeba Nkore Media TV obaase kuba nobagambira ebigambo nka bibiri turikuhendera turikuhendera turikuza omu rallies. Obugambo bubiri burikuhendera abantu ba Mwizi. Muronde Ronald Amutuhaire Bataringaya. Abantu ba Mwizi muronde Ronald Amutuhaire Bataringaya. Webare munonga tuku expectinge omu rallies. Eh niza kuba ndimu. Eh niza kuba ndimu. Okay. Kandi mpaka tusitamire aha ntebe. Mpaka tugiire aha ntebe. Yeah. Okay, ogwo niwe Mister Pastor, ogwo niwe Mister Osisikire, ogwo niwe King wa Mister Nkahi. King wa Nkahi wa Nkore. King ah takiri King wa Western Ah, hati. w'ensi yoona. Hati twenzire kukufuura ow'ensi yoona. Nabo nabirekiire. Ab'ebirooto bigufu n'abo abagufu. Nkabibarekyera. Abeshongozi ni baingi, ogu nibamweta Bright AB. Eh, kandi ogu afuterire garuka ogu niwe garuka hit maker. So nabwe yaba ariho eizooba eri na ninkushaba sebo obanze oramutsye aha barikutureeba ahari Nkore Media TV. Yes, abakureeba Nkore Media n'abakura mwebare munonga kugigumaho. Ah, Nkore Media TV ah, erizooba twasharamu twagira nka tukavaringa Ronald ah, kwonka naiwe twakushangaho. Iwe nk'omuntu otwire na Ronald nomureeba ni muntu ki? Ronald obukwoosi waaba noreeba twena tumuri aha kido nomanya ni muntu ki. Omuntu otari murungi takabaasa kubona abamukurata. So nyowe nindiga Bugamba nka Israel naruga Kagadi, iwe noruga nka Kazo nkokwe kwonka twena turi nawe Nangwa nyowe nibwo mperize kugura eitaka aha Rukarabo. Ahabw'enshonga y'okugira ngu n'omuntu murungi Kandi na n'okuza kugura owaabo nabwe niwe yaatutwireyo. So noora ngu n'omuntu murungi munonga Ronald Bataringaya. So abanyamwizi nobagambira ki? Abanyamwizi mutakaareeba aha rubaju nyaburamwe, muheereze Ronald Bataringaya akaruuru naaza kubakorera eby'omutaano. Ahakuba hati nkaitwe yaamazire kutuyamba, itwe twashomire kompyuta, talent zaitu tukaba turi okwo omu byaro tufeeriireyo emitwe kwonka twimukize twahika aha ahi turi. Ahi turi hoona ni Ronald Bataringaya. Industry ya Western Uganda itafaari ryonka eryateireho ahu okureeba industry ya Western Uganda n'amaani ga Ronald Bataringaya. So noreeba n'emipiira nagyezaho atwarayo okwe so talents eziri omu minyeeto ni nyingi ezakubaasa kwimutsya. Endongo wagisa hi? Endongo ndiyo nintambuza mpora mpora obwahati nyine akeshongoro akasya nibaketa mpwera. So mbwenu orikwenda arabaasa kucekinga aha YouTube ninga anywhere abe natunga akeshongoro ako. Hoona ahu omuntu arikubaasa kubonera music, iwe ahu orikumanya ngu waazaho nosakinga music ogibone oba ni mukutu ki oba ni mukutu ki, nosakinga Bright AB nooba nombona gye munonga. Naanye ninkushabayo obugambo nka bubiri tukuhendere. Obugambo bubiri, abakureeba Nkore Media mugumeho kandi abanyamwizi nabeshengyereza mutakareeba aha rubaju nyaburamwe, mutakaferwa omugisha ogu kuhereza Ronald Bataringayo akaruuru. Amaziina ni MC Mashweko kandi turi aha nk'oku naabagambira ahari Rwampara. Ee sebo naakwakiira, amaziina nibakweta oha? Amaziina nibanyeta Kamukama Wenceslas. Noozaarwa nkahi? Ninzaarwa omu muruka gwa Rukarabo omu mwanya ogu barikweta Kabatanagye Trading Centre kandi Obwire obwingi ndakunda eby'entunguuka na munonga ebikutambuza gavumenti omu maisho. Ekyampisa hanu ni kihango munonga okurugiirira nandikureeba oku bariyo nibahandiika abantu abakwenda kujwekyera egombolola ya Mwizi aha disiturikiti na munonga abashaija. Kwonka ku nangye aho nashanga nashangamu omushaija ou barikweta Ronald Bataringaya, kwonka ku nandiyo nimbuuza nti waarabaho wenka? Yambuuza ekibuuzo ati nyowe obu ntiine abu naarangiza baahandiikirwe, ati mbwenu niinye nkyariho nyenka. Ebirungi bya Mwizi nibiiha ebi ndenda kubatuma Abo abariyo barikuza kuba abeebembezi, ndabashaba kimwe okukwatanisa, okugaita, bataasheenya kwihaho bombeke kandi bagaruke bareebere hare na munonga okureebera hare ndeereka ki? Great Africa eraza kutandika Kihura nkuba aragamba akareegyesa ery'obuhangwa abantu tibarahuka kumanya ery'obuhangwa ebi Kihura nkuba yaabaire arakunda. Kwonka ezi shaaha baatandikire kubironda. Iwe nka nk'omunyamwizi, aba abantu abetsimbire iwe okaabaire nooyenda ngu nka Ronald Mutwire yaaheza kurabaho akakwata entebe egyo okaabaire nooshaba ngu akukorere ki? Oku naanamazire kugamba ngu kikuru munonga nyowe nkanye nka Kamukama w'ensesura sesi niwe biri ndenda. Eky'okubanza ashemereire kubanza yaaranza abarema ni baaha. Omu gomborora akuratire omurema. Kandi omurema kare yaamubwine nkaanye nk'oku okundeeba ndi aha n'ebikoni, amekinge shuwa agyezeho munonga kuranza ngu omwana w'omurema yaamurondera obuyambi omu gavumenti ahabw'okuba ahu omurema akatuura nawe araretaaga kuba nk'abandi. Mbwenu yaabaire omurema omwana weye ataba omurema bashome Anywaniise gavumenti na n'abazaire ab'abarema, abaana b'abarema abarondere sponsorship bashomere busha abaana b'abarema bataguma barabonabona. Webare munonga na ninkushaba tukuhendera ogire obugambo bukye obu wagambiraho abanyamwizi bagyenzi baawe kubasapotinga Ronald. Abanyamwizi mwena ahi mukatuura nandikubatuma Ronald Bataringayo ogwe mumureebe nk'omuntu mukuru mutamuranza nk'omwana, n'omushaija nyishaija. Abanyakyatoko, abanyabushwere mwirukangire kimwe muze Kyeyare, Rubagano muranze ngu Ronald Bataringaya ariyo arikwija kubahikaho. Ebiro bingahe ebirikuza kuhandiikwa kandi bikashomwa bikarangirigwa mumuze mumugongo. Itwe abamwizi twena akaruru tukahe Ronald amutuhire.